بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen, mselxir merra. Bonsoir tout le monde. Nexdem cwi retard si l'internet ulac, mačči nella dagi, ulac ḥedd, yeɛni tella truḥ cwiya la connexion, armi tura d-tuɣal. Akka ihi i d-nusa ar taggara n ccher Ramaḍan, ccher n lbaraka. Iḍelli kan i yebda, ass-agi nwaddiɛuhu, ass-a ad s-nini atan yekfa inebgi n Sidi Ṛebbi sebḥanu. Ccher Ramaḍan huwa ḍif, d ḍif, d inebgi n Ṛebbi sebḥanu. Netta i ɣ-t-id-iceggɛen. D netta i d-innan uẓamem. Yenna-d: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Ṛebbi sebḥanu i ɣ-d-iceggɛen inebgi-agi n lḥerma, inebgi-agi mu neqqar taxatemt n Remḍan. Ccher Ramaḍan, شهر عظيم. Tura, amek i qqaren, amsaɛd-is, win yuẓamen, win yewwin lajer, win yewwin lujur, win ituben, win isteɣfren, win i d-yuɣalen ar ubrid, win i la yettɛassan iman-is, win iẓullen, win yuẓamen amek i yebɣa Ṛebbi sebḥanu, win iɣran awal n Ṛebbi, Lqur'an Lkarim, winna yewwi lajer ameqqran. Af annect-agi, yal amdan, Ṛebbi sebḥanu amek ad s-yefk lḥasanat. Mačči akk medden kifkif. Yella yiwen iṭalab lɛula, iṭalab lhimma-ines meqqret, la vocation-ines, i wakken ad yili tuẓumin-ines, ad yawi lajer ameqqran. Af annect-agi nehḍer-d aṭas iberdan, ula d nnefs, nnefs-agi, tanefsit-nneɣ, tanefsit d ddarajat. Tin yelhan ukli d tin yerḍa Ṛebbi fell-as. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Nɛam, anda i d-yusa ɣef lmuminin, رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه. Win yesɛan tugdit n Ṛebbi sebḥanu, yesɛa lxuf n Ṛebbi, yettwali belli Ṛebbi sebḥanu ad t-iḥaseb yawm lqiyama. Atan di ddunit, lameɛna ad t-iḥaseb. Ukayen ay yexdem, ayen ad d-yini, فهنالك يوم، يوم الحساب، يوم القيامة. Af annect-agi, من صام رمضان إيمانا واحتسابا, yeẓra yella lḥisab fell-as Remḍan-agi, غفر له ما تقدم من ذنبه. Ṛebbi ad s-iɣfer ddnub. من أحيا ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Irkelli d tignatin yelhan, igerrzen, i nesɛedda di ccher Ramaḍan. Nesɛedda ussan ur d-ttuɣalen ara إلى يوم القيامة. Ussan-agi, ussan n ṛṛeḥma, ussan n lmeɣfira, ussan n lɛitq, الرقاب من النيران. Ṛebbi sebḥanu, di ccher Ramaḍan, amek i d-nebda awal amezwaru, ifetteḥ tiwwura n lǧennet, iɣelleq tiwwura n tmes, issawal-d s yiwen n ṣṣut, kan d lmalaykat, lmuhim s yiwen n ṣṣut: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أدبر. Issawal-d s yiwen n ṣṣut n lqudra n Sidi Ṛebbi, a widak yebɣan lxir, ad d-qerben di ccher-agi. Nekni nwala d widak ad d-iqerben, ad d-iqerben ar lxir. Nebɣa lxir. Af annect-agi, nqerreb-d ar Ṛebbi sebḥanu. ويا داعي الشر أدبر. Wagi mačči d aggur-nwen, wagi mačči d ccher-nwen, d ccher n lmumnin, ccher n latqiya, ccher n ṣṣaliḥin, ccher n ṣṣaimin. D aggur widak yebɣan ad xedmen lxir, d aggur n lbaraka. Qerbem-d. Nekni nebɣa ad nqerreb deg uggur n Remḍan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخينا حكيم، عيد مبارك ولكل المتتبعين. شكرا لك، صح. أنا فاتدني إن شاء الله، وكذلك لكم عيد مبارك، كل عام والجميع بخير إن شاء الله، تقبل الله منا صالح الأعمال وفي قوافل عتقائه من النيران. آمين. Azul fell-awen, axir fell-awen, i wigad i yellan yid-neɣ di live-agi, ass aneggaru, live aneggaru n ccher Ramaḍan. Ncallah mačči d aneggaru, lameɛna di ccher n Ramaḍan, wagi d aneggaru. Aql-aneɣ tura, amek i qqaren, ad tt-nextem s 30 ussan i yuẓam umdan. Ncallah ad ilin d lbaraka di lmizan n lḥasanat yawm lqiyama. Ncallah ad yili d aḥeǧǧab, ad d-iḥjeb Remḍan-agi n uẓam gar-aneɣ u gar times. Ncallah ad yili d acfiɛ-nneɣ yawm lqiyama. Ncallah ad yili d netta ad d-ineṭqen ayen i nuẓam i wakken ad idafeɛ fell-aneɣ, i wakken ma yella nessexṣer, ma yella nfelṭa, ma yella neɣleḍ, ad ɣ-isemmeḥ Ṛebbi sebḥanu, axaṭer nɛebd-it, nḥemmel-it, nḥemmel lɛibada. Lɛibada i ɣ-d-ifka Ṛebbi sebḥanu, umi neqqar tuẓumin n ccher Ramaḍan, nexdem-it s liman, ulac bessif. Nexdem-it axaṭer numen, imanan. Nexdem-it, nuẓam, i wakken ad nawi lajer, i wakken ad nqerreb ar Ṛebbi sebḥanu. نقترب إليه. D lɛibada. Ɣef annect-agi, neqqim-d yid-wen s lbaraka n ccher Ramaḍan. Nemlal-d yid-wen s ccher Ramaḍan, d netta i ɣ-d-isemlalen. Mlalen-d wudmawen-nneɣ s lbaraka n uggur n Remḍan, ay atmaten. S lbaraka n Lqur'an Lkarim. Nemlal-d, Ṛebbi sebḥanu i ɣ-d-isemlalen. Ṛebbi sebḥanu i ɣ-d-innan uẓum, nuẓam, u neqqim ad neddekkir Ṛebbi sebḥanu, ad d-nettmekti awal-is, ssunna n Nnbi ucbiḥ, ssira n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ulac ass ur d-newwi ara ula rubbama yiwen lḥadit n Nnbi ucbiḥ. Daymen nɛac yid-s, nɛac deg uggur n Lqur'an Lkarim, di ṛṛeḥmat n Ṛebbi sebḥanu i d-ittṣubbu ar lqaɛa. Partajit ay atmaten, a tiyessetmatin, partajit au maximum, uqbel ad nebdu ad d-nettarra ɣef yiseqsiyen-nwen. Partajit. Azul Taka, gma-tneɣ si Grenoble. Fell-ak a ccix-nneɣ, le grand mérite revient à toi. Tu nous as guidés, orientés dans le bon chemin, inchallah. Ad nili fi ḥusni ḍannikum, dans le bon chemin. Ṣaḥa ɛidkum, عيدكم مبارك, خويا Taka. À toi, à ta famille, tous les gens qui te suivent presque avec ce mois sacré, on est devenu comme une seule famille. K-iɛuzz Ṛebbi. Taka yenna-d awal, yeɛni, lhan mliḥ. À la fin, yeɛni, le commentaire-ines, yenna-ak nuɣal ccɣel dagi di live, ccɣel yiwet twacult. Ccɣel une famille. Yeɛni, s les commentaires, s les questions, nesla, yeɛni, kulci, amek tettwalim, amek tettxemmimem, nekkni nettak-d tikti-nneɣ, nettawi-d, yeɛni, acu d-nnan lɛulama, anda, yeɛni, ur nessin ara, nettawi-d layat, nettawi-d laḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Sami Bal, ça fait toujours plaisir de vous entendre, Cheikh. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Neɣ ad k-iɛuzz Ṛebbi, Sami. Ad k-iɛuzz Ṛebbi. Ncallah, irkelli tewwim lbaraka. Nekkni s yis-wen. Nekkni, c'est grâce à vous i nella dagi. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. U ncallah, amek i d-yenna Ḥakim, u d-nnan wiyaḍ, ncallah ad nesyi ad nexdem un live, ad nɛic yid-s yal ddurt, kul ssmana, ama deg wass n ssebt, ama deg wass n lǧemɛa, balak ssebt ad twaliɣ nekkini la plupart, i walaɣ i d-nnan, tameddit ɣef 6 neɣ ɣef 7, ad nɛic yid-wen yakk ussan i ɣ-d-iqqimen. Liza Uqasi, amek tettiliḍ? Acḥal ayagi ur neẓra ara lexbar-inem si Fransa. Anda aql-ikem, di Fransa neɣ di Marikan? Aql-aneɣ ihemmalen, amek i d-nenna, aql-aneɣ ad nettkemmil ass aneggaru. Win iqqimen akka yeṭṭef alamma d ass aneggaru di lɛibada, di Lqur'an, di ddikr, di ṣṣiyam, wagi التوفيق من الله. وما توفيقي إلا بالله. Ma yella iwefeq-ik Rebbi, iḥemmel-ik, sik yerḍa fell-ak, ifka-yak-d afud, ifka-yak-d nniya, ifka-yak-d lixlaṣ. Ɣef annect-agi, lmumen ad icekkeṛ Rebbi sebḥanu. Rebbi yeqqar-d deg wawal-is: ولئن شكرتم لأزيدنكم. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Ma yella tcekṛem-iyi-d, ad wen-d-rnuɣ. Lexzayen n Rebbi ur keffunt ara. Rebbi d lɣani. Ma tessaliḍ ifassen-ik ar ɣur-s, Rebbi yettsetḥi ad ten-id-yerr bla ma yefka-yak-d ayen i tessutreḍ sɣur-s. Ɣef annect-agi, nekkni nuẓam tura بتوفيق من الله, mačči nekkni xir n wiyaḍ, mačči nekkni nif wiyaḍ, mačči s lqewwa-nneɣ, mačči s tiḥerci-nneɣ, بل بتوفيق من الله. D Rebbi i d-iyessren lumuṛ, d Rebbi i d-ifekkan lasbab i wakken ad nuẓam. Ɣef annect-agi, Rebbi yenna-d: ma yella tcekkreḍ-iyi-d, ad k-d-rnuɣ, ad k-d-fetḥeɣ tiwwura n lxir, ad k-weffqeɣ ar lɛibadat. Amdan ur t-ittɣurr ara tanefsit-is, ur t-ittɣurr ara cciṭan. Ad s-yini: nekkini aql-i ifeɣ wiyaḍ. Ilaq ad s-yini: lḥemdullah a Rebbi, d keččini i d-iwwin ɛebdeɣ-k, d keččini i d-ifkan afud igerrzen, i d-ifkan nniya. Daymen ay atmaten, après ma tekfu lɛibada, yiwen يستغفر الله, i wakken ur yettkebbir ara iman-is. Ad yini: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، الحمد لله الذي وفقنا لهذا. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم asmi s-yenna: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. Inna-yas: asma twaliḍ medden kecmen s luluf ar tineslemt, uɣalen ad k-ttabaɛen, ad k-ttaɣen awal, uɣalen umnen, ldint tiwwura n lhidaya. Inna-yas ass-nni: steɣfer Rebbi sebḥanu, sebbeḥ Rebbi sebḥanu. Yeɛni s-iqqar: لا تغتر يا محمد. Ur ilaq ara ad k-ikcem lɣurur. Wagi i ikecmen Iblis, issufeɣ-it Rebbi s ṛṛeḥma, axaṭer ikcem-it mbeɛd lekber. Lkibr, yuɣal yettwali iman-is xir n Adem عليه السلام. Yenna-as: أنا خير منه، أنا خلقتني من النار. Nekkini xir-is. Yuɣal ikcem-it umi neqqar lekber. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-ak: من كان في قلبه مثقال خردل من كبر لن يدخل الجنة. والعياذ بالله. Wagi Wagi d dders ameqqran ma yekfu yiwen lɛibada. يستغفر الله، يسبح الله. صحيح يفرح، yefreḥ. Lferḥ dagi هو الرضا. Lferḥ n dagi, lferḥ n lɛid, lferḥ n ttewfiq n Ṛebbi sebḥanu. Win obligé ad yili. Lameɛna au fond de toi, teẓriḍ belli ttewfiq sɣur Ṛebbi sebḥanu. D netta i d kulci. Merci beaucoup pour tout ce que vous avez fait pendant ce mois de carême. Tanemmirt ula d kunwi. بارك الله فيكم. سلام a ccix, صحة عيدكم، عيدكم مبارك. وعليكم السلام ورحمة الله، رمضان مبارك. السلام عليكم يا شيخ. Est-ce que la zakat al-fitr est valable si on la renvoie au bled? Ṣaḥa fṭurek, toi. Nenna-d elle est valable, mais de préférence ad tt-isuffeɣ yiwen dinna. Tanemmirt a ccix pour tous vos efforts pendant ce mois sacré. Ṣaḥa Remḍan-inek ula kunwi, ṣaḥa Remḍan-nwen. Mazal-aneɣ ay atmaten, a tisetmatin, yid-wen ad nettidir. Partagit le maximum, ass-a d ass aneggaru di ccher Ramaḍan, ama di YouTube, ama di Facebook. Faites le partage au maximum, i wakken tiɣri-nneɣ ad taweḍ ar yal tama. I wakken tineslemt taḥeqqanit, tineslemt ddin u yusr, ad yaweḍ abrid-agi ar yal tama, ar yal taddart, daxel tmurt, di berra tmurt. Partagit au maximum, faites le partage, faites le partage, ama di YouTube, ama di le Facebook. إذن الله عز وجل يحب عباده، iḥemmel-iten, ويحب لهم أن يؤمنوا بالله سبحانه. إن الله يرضى لكم الإيمان، لا يرضى لكم الكفر. Ṛebbi sebḥanu, mi ɣ-d-ifka lɛibadat, mi ɣ-d-ifka libtilaat, mi d-iṣubb lanbiya, mi d-iceggeɛ lanbiya, i wakken a ɣ-d-werrin abrid, ay atmaten. Donc, iḥemmel lɛibad-is, ur ten-iǧǧa ara ad hemlen. Ṛebbi i d kullec, ay atmaten. Donc, nekkni ma nuẓam, ma neẓẓal, axaṭer Ṛebbi-agi nḥemmel-it, لأننا نحب الله. Ukan ur nḥemmel ara Ṛebbi, ur nezmir ara ad t-neɛbed. Ur nɛebbed ara Ṛebbi sebḥanu. Ur ncekkeṛ ara Sidi Ṛebbi. Lameɛna neẓra belli Ṛebbi sebḥanu d netta i ɣ-d-ixelqen. D netta i ɣ-d-ifkan ar ddunit. D netta i d-ixelqen igenni d lqaɛa. Iceggeɛ-aneɣ-d lanbiya رحمة لنا. I wakken ad nẓer amek ad nidir, amek ad nɛic, ayen ad nexdem, ayen ur nxeddem ara. Anwa-t Ṛebbi-agi? Acu yebɣa s yis-nneɣ? Wagi irkelli yenna-t-id di Lqur'an Lkarim. Ma yehḍer-d ɣef ubrid, abrid, yenna-d atan yella ubrid umi neqqar الصراط المستقيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Tebɛet الصراط المستقيم, abrid yelhan, abrid n lhidaya, anda yella nnur, anda tella tafat. Tafat d Lqur'an Lkarim. Tafat d abrid n Nnabi صلى الله عليه وسلم ucbiḥ. Ṛebbi isemma-yas munira, isemma-yas tafat i Nnbi صلى الله عليه وسلم. قمرا منيرا. Iwala-yaneɣ-d axaṭer abrid asmi tella lǧahiliya, asmi wa yessetwa, asmi d-yusa, neẓra asmi seqsan, yeɛni widak-nni, asmi ruḥen ar Lḥabaca, mbeɛd lmumnin-nni kra yid-sen, بعض من الصحابة هاجروا الهجرة الأولى، ثم تبعهم بعض المشركين. Asmi sen-yenna Nnaǧaci, agellid tmurt n Lḥabaca. Acu-t nnbi-agi? Acu d-iwwi d ajdid? Acu-t wagi? Acu-t? Amek tellam? Neẓra nekkni acu s-d-yenna Ǧaɛfer ben Abi Ṭalib, neɣ Abi Sufyan, i t-id-yenna deg wawal nniḍen, anda i sin msefhamen belli ddin, Lqur'an, isuffeɣ-d medden si lǧehl, si ṭṭlam, wa ineqq wa, wa yessett wa, ad s-tiniḍ di lɣaba i ttɛicin. Yenna-yas, isuffeɣ-aneɣ-d zik ntett, yeɛni ayen immuten, amurḍus, ntessew idammen, wa ineqq wagi, ulac izerfan, ulac tilelli, medden yeɛni nerra-ten d lɛabid. Yenna-yas, yusa-d nnur, Qur'an Lkarim, yusa-d Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bi Lqur'an Lkarim, أخرجنا من الظلمات إلى النور. Yenna-yak, amek i s-yenna Ɛumayr? Yenna-yas, كنا في ضيق الدنيا، ḍiq, ḍiq n ddunit. فجاء الإسلام بسعة الدنيا والآخرة. Yenna-yas, كنا في جور الأديان. Ddyanat i lweqt-nni sexdament ddin i wakken ad ḍelmen imdanen. Yusa-d lɛadl, ɛadalat lislam. Ay atmaten, ɛadalat lislam, akka s-yenna. Yenna-yas, من ظلم الأديان إلى عدالة الإسلام، من ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة، ومن عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. Nella nɛebbed imdanen. Yusa-d ddin, tusa-d tafat s igenni, temlal tafat akked lqaɛa. Tafat-agi d nnur n Ṛṛasul. Tafat-agi d Lqur'an Lkarim, ay atmaten, i neɣra i ccher Ramaḍan-agi. Temlal tafat igenwan akked tafat lqaɛa. Tafat lqaɛa d nnbi, tafat igenwan d Lqur'an Lkarim i d-iṣubben seg igenni. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. Iṣubb-d Ṛebbi Lqur'an Lkarim هداية للناس. Partagit ay atmaten, a tiyessetmatin, le live. عيدكم مبارك irkelli, ṣaḥa ɛidkum irkelli, ربي يتقبل منا ومنكم. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بألف خير إن شاء الله. اللهم أعده علينا، أعد شهرا أعواما كثيرة إن شاء الله، آمين. Wa nettraǧu ma yella daymen iseqsiyen, xas d live aneggaru i ccher Ramaḍan. بارك الله فيكم كذلك dagi di YouTube. تقبل الله منا الصيام والقيام، آمين أجمعين. عيدكم مبارك، peace. Partagit le live, peace. Sami. Partagit le live. Partagit au maximum dinna, win yesɛan yeɛni la chaîne-ines YouTube, ad ipartaji au maximum. Xaṭer nekni vers la fin ad d-nefk balak i melmi ad d-nuɣal ar les lives-agi, inchallah. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. الشيخ, le seul être humain qui a parlé avec Dieu, c'est Sidna Moussa. On peut savoir en quelle langue a eu cette discussion? Gma-tneɣ Taka, yenna-yak, apparemment, à ma connaissance, ala Sidna Musa ukud ihder Rebbi sebḥanu direct, من غير, يعني, واسطة, sans intermédiaire, Ǧebril, في الحقيقة. Yeɛni, Sidna Musa. Tagi n ṣṣeḥ, mi yella ḥaǧa nniḍen, yeɛni, ad d-nernu ɣef wannect-agi. Ad d-nini mačči ala netta. Sidna Musa ɛalayhi ssalam, yenna-d Rebbi fell-as: وكلم الله موسى تكليما. Ṛebbi yehder ug Sidna Musa fi Ǧabal Ṭur, ihedder, isawal-as-d, iqqar-d, ilaq-as, ruḥ ar dagi, ihedder yid-s. Anda i s-inna, kkes, amek iqqar akkagi, tama d sebbaḍen, icuffaḍ akkagi, إنك بالوادي المقدس طوى. Yeɛni Ṛebbi ihder akked Sidna Musa mubacaratan. Lameɛna ihder akked uqbel Sidna Musa mubacaratan akked Sidna Adem, ɛalayhi ssalam. Ṛebbi yenna-yas: يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Yenna-yas: يا آدم لا تأكل من هذه الشجرة. Yenna-yas: يا آدم ألم أنهكما عن تلكم الشجرة. Aṭas anda i s-yenna, i yehder akked Adem mubacaratan. Ihder akked Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Kadalik ihder akked Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, يوم الإسراء والمعراج، لما فرض عليه الصلوات الخمس. يا محمد، فرضت عليك الصلوات الخمس. S wacu tutlayt i yehder? Yeɛni akked Sidna Musa, acu tutlayt i ihedder? Lɛibriya, lluɣa iwdayen, لغة اليهود, l'hébreu, لغة اليهود. Tinna d lluɣa s wacu ay yefhem. Adem ɛalayhi ssalam, Allahu aɛlam lluɣa i yella yesɛa. Ama Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lluɣa lɛarabiya. Ṣafi Ṛebbi subḥanu ad ihder yid-s s wacu ay yefhem. Tagi d la logique, tagi d l'amr lmanṭiqi. Déjà Ṛebbi mi d-iceggeɛ lanbiya, iceggeɛ-iten-id ar laqwam-nsen s tutlayt-nsen, iwakken ad fehmen acu asen-yini. Ad fehmen ma sen-d-issefhem l'ayat, par exemple, s lluɣa-nsen. Akkagi Sidna Musa, Sidna Ɛisa, Sidna Ibrahim, Sidna Nuḥ, Sidna Adem, akka. كيفية صلاة العيد يا شيخ. Nenna-d صلاة العيد أولا هي سنة مؤكدة وليست بالواجب ولا الفرض، سنة مؤكدة. Acḥal rrekɛat i tesɛa? Tesɛa ركعتين، am صلاة الصبح neɣ الفجر، am النوافل، tesɛa ركعتين. Amr wis sin, ur tesɛi ara الأذان، ur tesɛi ara الإقامة، لا أذان ولا إقامة. Taẓallit n lɛid, lɛid lfiṭr neɣ ɛid laḍḥa, ur tesɛi ara الأذان، ur tesɛi ara الإقامة. لا أذان ولا إقامة. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, partagit le live, partagit, faites le partage di YouTube, di Facebook, faites le partage au maximum dans des groupes, dans des pages. Tagi tis snat. Tis tlata, tesɛa ḥaǧa en plus, وهي التكبيرات. Tesɛa تكبيرة الإحرام. Après ad ternuḍ setta. Ad d-tiniḍ الله أكبر. Tagi تكبيرة الإحرام. Mbeɛd ad d-ternuḍ setta. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Mbeɛd ad d-tiniḍ Lfatiḥa, lḥemdu. Ad d-teɣreḍ ṣṣura. Ṣṣura i yeqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, surat Ḍuḥa, surat Ccams, surat Lɣaciya. Tigagi ṣṣurat i yeqqar. Mbeɛd ad tkebbreḍ normal, ad d-taliḍ سمع الله لمن حمده, ad truḥeḍ, وتأتي بركعة ثانية. Ad d-ternuḍ ad d-tawiḍ rrekɛa tis snat. Ad d-tiniḍ الله أكبر, tin akken i rrafɛ. Ad d-tawiḍ setta, s ttekbira-nni ma d-taliḍ. Donc ad d-ternuḍ xemsa. Mi tbeddeḍ, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ad d-tawiḍ lḥemdu. Ad d-ternuḍ ad d-tawiḍ ṣṣura, ad tkemmleḍ rrekɛa normalement. Hatah taẓallit n lɛid, ay atmaten, a tisetmatin. C'est très, très facile. وهي سنة مؤكدة. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ixeddem amek i neẓra, ad iẓẓal, ad yernu ad yexdem cwiya n wawal. Cwiya awal ɣef lɛid, يذكر المسلمين بالشكر الله، يذكرهم بصلة الرحم، يذكرهم بالاستغفار، يذكرهم بالتوبة، يذكرهم أن المؤمن يفرح في هذا اليوم. Ad ten-idker cwiya, ad ten-id-iderres. Ad n-d-idres cwiya amek i xeddmen nekni الأئمة di lmasajid. وهو التذكير الناس، تذكير بهذا اليوم العظيم، التذكير بالفضل، والتذكير بهذه النعمة، نعمة الإيمان، نعمة الصلاة، نعمة الصيام، نعمة العائلة. Di ccher, yeɛni في آخر شهر رمضان, yelha yiwen daymen ad d-idekker s idammen, ad d-iẓur, axaṭer صلة الرحم تزيد في العمر. Ay atmaten, من أراد أن يزيد الله في عمره فليصل رحمه. Inna-d Nnbi ucbiḥ: من أراد أن ينسأ في عمره أو في أثره فليصل رحمه. Win yebɣan Ṛebbi ad s-izzuɣzef di leɛmer-is, ad d-iẓur la famille-ines, ad d-iẓur tawacult-is, ad d-iẓur idammen-is. U yeqqar-d ma yella lɛebd yeqqim s cceḥna, s lbeɣḍ, s lɣil ar imdanen, yugi ad isemmeḥ, ulakin yusa-d lɛid, yenna-ak Ṛebbi sebḥanu, wagi ṛṛeḥma ur d-tṣubb ara fell-as yawm lɛid. Tṣubb ara. يوم العيد الله ينزل رحماته وغفرانه، فلا بد أن يتراحم من في الأرض. Ma yella Ṛebbi iwala ara ṛṛeḥma di lqaɛa, ur tṣubb ara ṛṛeḥma-ines ar imdanen-nni. Ṛebbi la yeqqar deg yiwen lḥadit lqudsi أن يوم العيد الله عز وجل يغفر للجميع إلا المتشاحنين. Wigad mazal cceḥna, mazal lbeɣḍ, mazal lkurh deg wulawen. Ad thelkeḍ iman-ik, thelkeḍ iman-ik, إنسان سيموت وسيزول، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك أو ربك ذو الجلال والإكرام. Ala Ṛebbi ad iqqimen, ميراث السماء والأرض, Ṛebbi ay iwerten kulci. Lɛebd, c'est un passager sur terre. Idan acu ad tawiḍ, yeɛni, n lxir ma yella tesɛiḍ lbeɣḍ, lɣil, cceḥna, nneḥs? Yeɛni, umuṛ-agi irkelli i ndir deg wul. المؤمن مسامح كريم. المؤمن يعود إلى ربه فيطلب منه الغفران. U Ṛebbi sebḥanu iḥemmel amdan a s-iḍelben a s-isemmeḥ, u iḥemmel win ittsemmiḥen. ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Subḥan Allah. Tagi tenzel-d ɣef Sidna Abi Bakr. Asmi s-yenna yiwen ur ttsemmiḥeɣ ara. Yenna-yas ur ttsemmiḥeɣ ara. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yas ilaq ad tsemḥeḍ. Iḍlem-it, ṣaḥ. Abu Bakr Ṣeddiq i yesɛan, yeɛni, lḥeqq. Tenzel-d l'aya fell-as. فليعفوا وليصفحوا. Beɛd yak yeqqar Ṛebbi, semḥet. Beɛd mi ikemmel Ṛebbi, win imkan. ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. I kunwi ur tebɣam ara a wen-isemmeḥ Ṛebbi? Tebɣam Ṛebbi ad yesɛu ṣṣifa-agi tesɛam kunwi? Ttsemmiḥen ara? Yenna-k ala. الله غفور رحيم. Idan ma yella tḥemmleḍ keččini Ṛebbi ad k-isemmeḥ, ilaq ad tettsemmiḥeḍ. Ilaq lɛebd ad yettsemmiḥ. Yezmer ad yeqqim yiwwas, yumayen, balak ssmana, balak kada, ad iwɛir fell-as, i wul-is kada, surtout ma yella yettwaḍlem kada. Yella win yettɣimin peut-être 10 mois, peut-être une année, peut-être plus ka. Mais ttɛeddin ussan, ttɛeddin ddurat, Ṛebbi sebḥanu, i netta i d ṣṣeḥ. Ma yella tḥemmleḍ Ṛebbi sebḥanu, u Ṛebbi ad k-d-issawal, ad d-ittak tiɣri, ad k-iqqar Ṛebbi yettsemmiḥ, Ṛebbi iḥemmel win yettsemmiḥen, Ṛebbi yettekkes ddnub i txedmeḍ, seyyi'at, ad k-ten-ifasi, yeɛfu. Donc, ad d-tafeḍ ula d lɛebd, ilaq ad yesɛu cwiya, ad yawi cwiya si ṣṣifat-agi n Ṛebbi sebḥanu, ad yettsemmiḥ. Taka yenna-k, je t'ai posé cette question pour la raison suivante. J'ai un voisin juif qui m'a dit comme suit. On est les seuls sur terre qui a eu la chance de parler avec le Dieu. Et il a ajouté ceci, on est la race noble. Wagi Banu Isṛayil, Naɛam, yeɛni Banu Isṛayil-agi usan-d d dderya n Sidna Yeɛqub, mu neqqar nekni s trumit, yeɛni Yeɛqub-agi, c'est Jacob. Jacob-agi, Yeɛqub, yusa-d s Isḥaq. Yeɛqub yesɛa isem nniḍen, iqqar-as Lqur'an Isṛayil. Isṛayil-agi هو نبي وهو اسم مذكور في القرآن في سورة البقرة أو آل عمران على ما أظن البقرة: إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة والإنجيل. U Sidna Isḥaq, Isḥaq d mmi-s n Sidna Ibrahim Lxalil. Ibrahim Lxalil. Lxalil, ar tura yella amkan-agi di Isṛayil, طهر الله المكان من نجاستهم. طهر الله هذا البيت، بيت الله الذي كان في زمن سيدنا إبراهيم الأنبياء. Donc, d'abord, nenna-d belli الله عز وجل كلم ثلاث أنبياء، wagi أمر واضح. النبي صلى الله عليه وسلم الإسراء والمعراج، سيدنا آدم عليه السلام وهو في الجنة، وكلم سيدنا موسى عليه السلام وفي الأرض. وإذا قيل أن ما أفضل الكلام، قلنا أن كلام مع الرسول أفضل، لأن كلام مع الرسول كان في السماء، والكلام مع سيدنا موسى كان في الأرض. Donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ annect-agi nekkini, mais puisque d-teqqareḍ belli, yenna-d belli afḍal, neɣ mačči afḍal, الأفضل ad yuɣal ar anda yehder Rebbi sebḥanu akked lɛebd-agi, akked nnabi-agi. Yehder akked Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم deg igenni. فضل عظيم. Ama Sidna Musa yella di lqaɛa. Tagi yiwet. Tis snat, arraw n Sidna Yeɛqub, teqriben aṭas d lanbiya i d-iffɣen seg-sen. Ɣef annect-agi كانت أمة عظيمة. والله عز وجل yeqqar-d: ولقد فضل الله عز وجل هذا القوم بنو إسرائيل. Armi d lweqt n Sayyidna Ɛisa عليه السلام, mbeɛd Rebbi sebḥanu iwala ffɣen iberdan. Banu Isṛayil ur yuɣal ara llan lanbiya ar ɣur-sen. Uɣalen ugin ad tebɛen lanbiya-nsen. الدليل أن سيدنا عيسى عليه السلام xedmen ugin ad t-tebɛen. Et pourtant yeffeɣ-d si Bani Isṛayil. Baba-s Sidna Musa, jeddi-s, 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 arma tewweḍ Sidna Ibrahim. Ugin ad t-tebɛen. Bal bɣan ad t-nɣen. Nnan-as ur k-ntabaɛ ara. Acḥal i yetebɛen Sidna Ɛisa? Waḥed 12 yid-sen. Les apôtres, les 12 apôtres. الأنبياء ال12 i yetebɛen. Bdan ad neqqen lanbiya Banu Isṛayil. Iceggeɛ-d Rebbi Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, u jeddi-s Sidna Ibrahim. U les Juifs jedd-nsen amezwaru Sidna Ibrahim. Ugin ad t-tebɛen. Bɣan ad t-nɣen. Mbeɛd Rebbi yerfa fell-asen. Akkagi i yella deg wawal n Rebbi sebḥanu. Ifḍel-iten un certain temps, mais mi asmi bdan ugin ad tebɛen, ad ḍefren abrid n lanbiya u rrusul, au contraire, bdan ad ten-neqqen, فريقا تقتلون. Rebbi d-inna: قتلوا زكريا، حاولوا قتل سيدنا عيسى عليه السلام، حاولوا قتل محمد صلى الله عليه وسلم. Rebbi sebḥanu yessufeɣ-iten si ṛṛeḥma, axaṭer uɣalen قتلة الأنبياء. Ama lqum-agi, ma nuɣal ad nettali ar d asawen, ad naf d lqum n lanbiya, d luluf i d-iffɣen lanbiya من بني إسرائيل. Irkelli d arraw i d-iffɣen, d arraw n Sidna Ibrahim, Sidna Isḥaq, Sidna Yeɛqub, Dawud, Suleyman, Musa, Harun, Zakariya, Yeḥya, Ɛisa, irkelli wigad-agi d arraw n Sidna Yeɛqub, si d-usan, yeɛni, ccejra i bɣa ad d-iniɣ, mačči d arraw-nsen directement. Sidna Yusuf, عليه السلام. Fa qawm-agi فيه بركة الأنبياء والرسل. Ad s-tiniḍ keččini juif-agi, oui, c'est vrai. Parce que ma yella s-nniḍ ara akkagi, c'est que, yeɛni, Ṛebbi yenna-t-id akkagi. فضلنا بني إسرائيل، فضلنا، mais ad ffɣen cwiya cwiya, ugin ad amnen les derniers temps-nsen, ugin ad amnen s الأنبياء والرسل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك لك. آمين. سارة زيان. والصحة والعافية لكم جميعا، وفيكم بركة إن شاء الله. Partagez ay atmaten, a tisetmatin. Faites le partage, mazal-nneɣ ad nettidir yid-wen. Inchallah, en tout cas, amek i d-nenna, amek i nettafeq, ممكن جدا ad nerr yiwwas, inchallah, di, amek i qqaren, di ssmana, ad nettemlili. Balak ad nerr, amek i d-nniɣ akkagi, amek i ttwaliɣ nekkini, la plupart, yeɛni les propositions-nsen, la plupart, c'est le samedi, tameddit, f 6 neɣ 6:30 neɣ 7. Winna, c'est facile. Aseqsi nniḍen, Suli: هل الخوف المرضي من الموت ومن عدم تقبل الله أعماله رغم كثرة العبادة هو سوء الظن بالله، وكيف التخلص منه؟ Tenna-d ma yella yiwen yettugad, yeɛni yesɛa lxuf aṭas ad yemmet, ur yettqbal ara Rebbi leɛmal-ines, lɛibadat-ines. Est-ce que wagi سوء الظن بالله, ula qqar ad t-nesɛu? Tura bac ad d-nini Rebbi ad yeqbel akk acu nxeddem, ala Rebbi i yeẓran. Lameɛna nekkni, lmuhim ad nili على الصراط المستقيم, bac ur nesɛu ara lxuf-agi, lehlak-agi, ad nemmet Rebbi ur yettqbal ara lɛibadat-nneɣ. Nekkni ilaq ad nemmet على الصراط المستقيم. Qqaren-ak: ليس المقصود أن نصل، ad naweḍ. لا، المقصود أن نموت على الصراط. Ad nemmet ɣef ubrid igerrzen, yelhan, i yettawin ar lǧennet. Ad nemmet fell-as. Nekkni neẓra liman mačči d ṣṣeḥ يوم القيامة. Donc lmu'min atan بخير، atan بخير ما دام إنه مؤمن، yesɛa liman. D liman i d la base n kulci, la foi, la foi. Nekkni numen s Sidi Rebbi, numen s laxert, numen s lanbiya, numen s tektabin i d-iṣubb Rebbi, numen s lmalaykat, numen s uzekka, ay yili lḥisab u lɛiqab, numen s lǧennet, numen s times. C'est ça la foi. Ma tesɛuḍ liman-agi, ad tferḥeḍ. إن تؤمنوا يرضاه لكم، لا يرضى لعباده الكفر. Rebbi yebɣa ad namen, numen. Tagi tamezwarut. Tis snat, ad neɛbed Rebbi. Tura lɛibada, ad nedɛu Rebbi ad tt-iqbel. Ur s-neqqar ara qbel-itt, netta i yeẓran. Ad neɛbed Rebbi, u ad s-nini: ربنا تقبل منا. Atan nuẓam Remḍan. Ur nezmir ad d-nini qbel-it 100%. Maca ad d-nini: a Rebbi, qbel tuẓumin-agi-nneɣ. ربنا تقبل منا. ربنا تقبل منا. Qbel ayen akkagi i nexdem n lɛibada. Ad neẓẓal, ad s-nini: ya Rebbi, qbel taẓallit-nneɣ. Ad nesteɣfer, ad s-nini nekkni ḍuɛafa, nekkni neɛṣi-k, nekkni nxeddem الأخطاء صباحا ومساء، نعود إليك ونتوب إليك ونستغفرك، فأنت مولانا فلا مولى لنا. Ur tesɛiḍ ara ɣur truḥeḍ, en tout cas. Lɛebd ad yuɣal ɣer Rebbi sebḥan. Donc, دائما نحسن الظن بالله أن الله يغفر الذنوب ويكفر السيئات ويمحو الذنوب، وأن الله من جاء إليه بتوبة خالصة غفر له الذنوب. Tteddinan akkagi: يا عبادي، لو يعني جاء، كان لأحدكم أو ذنوب وسيئات بلغت عنان السماء، وجاءني ولا يكفر بي ويؤمن بي، غفرت له كل ذلك ولا أبالي. Yenna-k ma yusa-yi-d, yeɛni ddnub-ines wwḍen s igenni. Yusa-yi-d ur yekfer ara s yis-i, yumen s yis-i. جاءني مؤمنا وعابدا، غفرت له جميع السيئات. Asemḥu akk ddnub-is, asemḥu akk السيئات. دايما نحسن الظن بالله، فالله هو التواب، صفة، وهو الغفور الرحيم. هل كل أهل الكتاب هم بني إسرائيل أم بني إسرائيل هم فقط سلالة الأنبياء، وأهل الكتاب أعم من ذلك؟ ما آل البيت عندنا وعامة المسلمين، مثل آل البيت عندنا وعامة المسلمين. هل كل أهل الكتاب هم بني إسرائيل، أم بني إسرائيل هم فقط سلالة الأنبياء؟ أولا، بنو إسرائيل لقد ذكرت أنهم جاءوا من إسرائيل. اليهود جاءوا من إسرائيل، بدأ ما يسمى باليهود منهم، ومنهم جاءت النصارى طبعا. النصارى هم أتباع المسيح، وهم كذلك من طائفة أهل الكتاب، ولكن لا يخرجون من بني إسرائيل. جاءوا كلهم كما يقول العلماء، جاءوا من يعقوب عليه السلام، وهي 12 قبيلة، 12 قبيلة، و12 قبيلة هذه كل قبيلة كان لها نبي، وهم 12 أولاد من سيدنا يعقوب عليه السلام، وهم أهل الكتاب كذلك، سواء كانوا بعد ذلك اتبعوا النبي أم لم يتبعوا النبي. المهم كان عندهم كتاب، هم صاحب كتاب، ولكن خرجوا عن الديانة الصحيحة. Voilà. Ama irkelli qqaren-asen أهل الكتاب، c'est normal, c'est tout à fait logique. Mais من حيث السلالة فهم بنو إسرائيل. من حيث السلالة فهم بنو إسرائيل. أما قضية مثل آل البيت لا، لأن آل البيت-agi atan banen من سلالة الرسول صلى الله عليه وسلم، أي من عندهم مباشرة شجرة الرسول صلى الله عليه وسلم. ولكن المسلمين هنالك من ليسوا أصلا من العرب أصلا، ماشي كيف كيف. Non. أهل الكتاب يجمعهم كما هو معروف، يجمعهم الكتب السماوية. والكتب السماوية-agi anwa-ten؟ هو التوراة والإنجيل. الزبور c'est une petite partie، وهو نبي، وهو من بني إسرائيل كذلك، وهو داود عليه السلام. Fa wigad-agi s yiwet n ssulala i d-usan, i d-qqaren lɛulama. Usan-d s yiwet n ssulala. Axaṭer zik irkelli lanbiya anda i llan, di Filisṭin. Yakk lanbiya llan dinna, dinna i llan. Donc d wigad-nni i llan dinna, c'est tout. Mačči di Maṣer i llan, mačči di Lɛiraq, par exemple, mačči di anda yebɛed plus. Donc ssulala dinna, lanbiya dinna, أهل الكتاب dinna. Kullec dinna. Yeɛni hakka, yeɛni i ɣriɣ nekkini, والله أعلم. مسألة ربما تحتاج إلى أكثر من الدقة. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, mazal-aneɣ daymen di live-agi, ass aneggaru n ccher Ramaḍan, ccher lbaraka, ccher n lxir, ccher i ɣ-d-ijemɛen, si ccher-agi i ɣ-d-iwwin lxir-agi akk ameqqran, i wakken ad nemlal, i wakken ad nehḍer ɣef ddin, i wakken ad d-nǧaweb ɣef iseqsiyen, ad d-nerr ɣef tiririt-nwen, i wakken ad nidir, ad nɛic akked Lqur'an Lkarim. Muḥend Waɛli n Ayt Judi, slama a xuya Muḥend, amek tettilim? J'espère vous êtes bien, صابرين إن شاء الله ومحتسبين. Neẓra belli lɛid فهو ليس بالشيء البسيط عندما يصاب الإنسان مصيبة، walakin Ṛebbi yettak-d ṣṣber, yettak-d lxir, ncallah, ad ken-iṣebber Ṛebbi, ncallah. Ṣaḥa fṭurkum kunwi, ṣaḥa ɛidek, عيدك مبارك. Ncallah, amin, amin, amin. Suli. هل مصاحبة الكفار يدخل في إطار موالاة المشركين؟ أبدا. خاصة إذا علمنا أنهم يكنون كره واستفزاز للإسلام، لكن لا يظهرونه، مثل مصاحبة قسيس. Muṣaḥaba, tesɛuḍ yiwen, yeɛni d ameddakel-ik, ur yelli ara d ineslem, ur yelli ara d ineslem, ur yelli ara d ineslem, yezmer ad yili d la famille, yezmer ad yili d lǧar, yezmer muṣaḥaba, المهم kečč تعامله بإخلاص، تعامله بالتي هي أحسن، وتبر إليه، يعني ad txedmeḍ lxir, ad muɛawana, ad tɛawneḍ, xas ur yumin ara. Ad k-d-iḍleb taɣawsa, ad s-tt-id-tefkeḍ. Ma yella ixuṣ, tzemreḍ ad s-tefkeḍ ad yečč. Xas ur yelli ara d ineslem. Kuni lmuhim lmuɛamala tili muɛamala ḥasana. الدين المعاملة. Ddin-nneɣ d win ay d lmuɛamala, akken i ilaq ad yili lmu'min. Ama yeɛni ṣṣuḥba, yeɛni ad s-tefkeḍ lasrar-inek irkulli i yiwen ur yumin ara, yezmer ad yili xaṭer fell-ak azekka, yezmer. لكن اليهود الشيخ حكيم والنصارى اليوم من سلالات مختلفة، سود وبيض وعرب، لا أظن أن الجميع من ذرية سيدنا إسرائيل عليه السلام. Nekkni tura, a xuya Ḥakim, ad hedreɣ-d ɣef widak ur yellan ara, am iqqar-agi tura, nekkini hedreɣ-d ɣef, tura yezmer ad ikcem yiwen di lmasiḥiya. D aberkan i yella, ur heddreɣ ɣef igad-agi nekkini, non. Wagi, d'abord, ad nefreq tamsalt, non. Nehder-d nekkni ɣef ahl lkitab, widak-nni i llan di Filisṭin, ila zaman Sayyidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Ila zaman Sayyidna Ɛisa. D asawen uqbel, llan Lyahud, ula Nnaṣara-agi. Nnaṣara-agi llan pendant, nezmer ad nini, 3 siècles au maximum. Llan di Filisṭin. Wigad-agi usan-d s Bani Isṛayil i d-usan. فهم من سلالتهم ومن سلالة سيدنا يعقوب. Ama mbeɛd mi yentacer ddin في أنحاء العالم, yebda si l'Italie, yebda ansa nniḍen, dinna mbeɛd, am iqqan akken i tura, dinna kecmen-d wiyaḍ ar ddin. Ama ddin n Lyahud, ama ddin n Nnaṣara, ama. Mais tura ad truḥeḍ, par exemple, ar Lyahud, min ḥayt ddin-nsen, ur ttqebalen ara, matalan, ad ikcem yiwen ur yesɛan ara sulala. Donc, il peut pas être un juif. Mais il peut être dawla, ad ikcem ar dawla n Isṛayil, mais ce n'est pas un juif, ar ɣur-sen. فهو ليس يهودي. لأن اليهودي من كانت أمه يهودية. Ilaq ad tili sulala. Ur ttqebalen ara, ur yesɛan ara sulala. Déjà wigi iwdayen. Ama nneṣraniya u lmasiḥiya, tagi necren-tt nutni. Maca am le judaïsme, am le christianisme, non. Nneṣraniya necren-tt, ffɣen, ruḥen ar timura irkelli, ad tt-ttawin un peu partout. Voilà. Ama yiwen yeddaɛi أنه من اليهود neɣ kada, dinna ḥaǧa nniḍen. Ama iwdayen ay d-iniḍ keččini llan aṭas les langues, bien sûr, axaṭer nenna-d kul yiwen nnabi anda i iruḥ. 12-nni n lqabail, llan ugad i iruḥen ar Lyaman, llan ugad i iruḥen ttijah rubbama n Ccam, llan ugad i iruḥen peut-être ar Lḥabaca, et ainsi de suite. Axaṭer 12 i yellan de tribus juives. 12 tribus juives i yellan. Wallahu aɛlam, ɣef akken nniɣ-d, yeɛni, fkiɣ-d à peu près acu i cfiɣ, acu i ɣriɣ i cfiɣ fell-as. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, di YouTube u di Facebook. Nezmer ad nernu ad nɛawed cwiya, وفيكم بركة خويا حكيم. Nezmer ad nernu ad nɛawed cwiya n sunan lɛid i d-nenna, lhat ad t-ixdem yiwen. Nenna-d belli tamezwarut ad icucef yiwen, yawm lɛid, ad ixdem ṭṭahara lkubra, ad icucef complètement, ad yels llibas yelhan, icebḥen, igerrzen, ama yella d ajdid, ama yella mačči d ajdid. Lmuhim, ad yels lḥaǧa yelhan, ad yerr rriḥa yelhan, rriḥa yelhan. Tagi irkelli, يتطيب الإنسان المسلم المؤمن. Wis sin, ma yettẓalla di lǧameɛ, ad yečč cwiya uqbel ad iffeɣ ar lǧameɛ. Ama cwiya n ttmer, cwiya n lḥelwa, cwiya n ma yebɣa ad isew ayefki, maɛlic, kada, lmuhim, yezmer ad yečč cwiya, ad iruḥ. Akka ixeddem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad iruḥ seg yiwen ubrid, ad yuɣal s ubrid nniḍen, aṭas n lɛulama i d-yennan bac lmalayka ad s-dɛun, anda i d-iɛedda, ad yawi lajer aṭas, kul aqeddim-ines lḥasana tameqqrant, et ainsi de suite. Lamer wis tlata, ad iwesseɛ ɣef uxxam-is, ad sen-d-yaɣ ama d kra n les jouets i warrac, ama d lmakla, ama d leḥlawa, ama d llebsa, ama ad iwesseɛ ɣef uxxam-is, فهو من السنن ومن آداب العيد. Lamer wis tlata, neɣ wis rebɛa, i yelha ad ixdem, ad ibarek widak i yessen, ama d la famille, ama d lǧiran, ama d la famille, anda iwala as-yini: عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم, as-yini bonne fête, as-yini acu s-ihwan. Akk imeslayen yaǧuz, lhan, ad tawiḍ lajer. As-tiniḍ, ncallah lɛid tamerbuḥt, lɛid n lbaraka, lɛid n lxir, ncallah ad tɛideḍ s ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah nɛidu nzidu, s taɛrabt n dderǧa, s taɛrabt lfusḥa: عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير. Bonne fête s trumit. As-tiniḍ irkelli imeslayen qqaren-as ttehni'a. C'est de souhaiter félicitations. C'est de, yiwen, am iqqar akkagi tura, d ttehni'a. Yeɛni, ad thenniḍ yiwen. Ad s-teqqareḍ belli atan txedmeḍ ayen yelhan, ad ibarek Rebbi deg-k. Akka, d wa i d lmeɛna, le mot-agi. Peu importe la forme. Nekni daymen, la forme, nettwali le fond. Ddin yusa-d ɣef le fond, ur d-yusa ara di la forme. قول كلمة طيبة صدقة. Ṛṛasul yenna-d awal yelhan d ṣṣadaqa. Donc, ma s-tiniḍ i yiwen bonne fête, d awal yelhan. Ma tenniḍ-as عيدك مبارك, d awal yelhan. Ma tenniḍ-as lɛid tamerbuḥt, d awal yelhan. Ma tenniḍ-as تقبل الله منا ومنكم, d awal yelhan. Donc, wagi كذلك من السنة ومن الآداب التهنئة. U ṣṣaḥaba llan qqaren akkagi gar-asen, ad iqbel Rebbi, ncallah, ṣṣiyam u lqiyam, ncallah Rebbi yetqebbel minna, ncallah kada. Llan akkagi qqaren ṣṣaḥaba, ma d-imager wa wayeḍ di lǧameɛ, neɣ après, neɣ deg ubrid, neɣ. Tahni'a i s-qqaren wanect-ayi. Nenna-d kadalika ladab nniḍen, ma yella yiwen iruḥ ar lǧameɛ, tteffɣent ula tlawin, ma ur ttẓallan ara, axaṭer zik ṣalat lɛid tettili di berra. Ad ḥeḍren ddeɛwa. Ad d-inin amin, الإمام يدعو: اللهم تقبل منا الصيام والقيام. Nutni ad qqarent amin. Ad awint lbaraka n wass n lɛid. Lɛid n lferḥ, mačči n leḥzen. Lɛid ṣilat ṛṛaḥim, ad iẓur yiwen idammen-is. Dɣa wagi d ladab nniḍen, وهو صلة الرحم. Ad ilḥu yiwen ayen yezmer. Ayen yezmer, illa tilifun, illa ttawilat, illa, amek i qqaren tura, yiwen ad yessexdem akk ayen yellan n ttawilat, i wakken ad yessaweḍ, amek i qqaren akkagi tura, lferḥ, ad ickem lferḥ i twacult-ines. S lxuṣuṣ, win yesɛan, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, tiwelliwin, tawellit-inek, c'est-à-dire ma d yelli-k, ma yella yemmut lab, d weltma-k. Weltma-k, yeɛni, plus que gma-k. Xaṭer weltma-k, peut-être, ur tt-tettwaliḍ ara, balak tebɛed plus, balak, la plupart en tout cas, akkagi, tezweǧ, truḥ s la famille. Donc, yelha yiwen ma yella yewweḍ ar ɣur-s, ma yella yewwi-yas dɣa tarzaft, dɣa d lbaraka annect-ilatt, tarzaft. Ma yella, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, imekta-tt-id déjà, c'est quelque chose, yewweḍ ar ɣur-s, ma tebɛed mliḥ mliḥ, as-tilifuni, i wakken as-isewwiti, amek i qqaren akkagi, la bonne fête-agi, xaṭer c'est une fête, ḥaqiqatan, nuẓam, tcudd ar ccher Ramaḍan. Ilaq yiwen ad tesferḥeḍ, ilaq ad teskecmeḍ lferḥ ar wul-is. Sonia, naɛam, on peut dire, bien sûr. Ɛid mubarak i win i ixedmen ccer, ur nettwali ara. Nekni ur nettwali ara acu yexdem n ccer. Lmuhim, ass n lɛid, d lɛid, ad nwali kan ayen yelhan, Acu ad nexdem n lɛid? Tamerbuḥt lɛid-nwen a Ccix Meḥfuf, ula d keččini deg tamerbuḥt, incallah. من الناس من يخرج الغير ويتسلط عليهم بكثرة النصيحة حتى وإن لم يطلبوا منه شيء. تجده ينصح عند كل صغيرة ويزيد إحراجهم. لا، لا، لا يجوز هذا. عند عدم قدرتهم على رده بحجة عدم جواز رد النصيحة، ما الحل؟ لا. النصيحة لا تكون بطرق، يعني بأي طرق. فالإمام الشافعي كان يقول: إذا أردت أن تسمع لنصيحتك فعليك بآداب النصيحة. قال يعني ilaq ad textireḍ medden bac ad slen acu ad sen-tefkeḍ n nnaṣa'iḥ, ilaq ad sen-tefkeḍ amek ilaq, ilaq ad twaliḍ ḍḍuruf-nni, les circonstances, keččini, est-ce que keččini ahl nnaṣiḥa? Balak mačči kečč i ilaq ad tt-yefk, balak ilaq ad tt-yefk yiwen nniḍen. Donc, il y a tout ça. Ad s-tefkeḍ di sser, kada, ainsi de suite. Non, il y a beaucoup de choses di nnaṣiḥa. النصيحة فن. Yiwwas ad d-nawi, incallah, dders ɣef annect-agi. النصيحة d lfen. فهو فن. Ama n'importe qui, akka, gad yas, yiwen amek yiwen, par exemple, yuɣ rara, ad iruḥ yiwen yesɛa un doctorat, netta yesɛa primaire, ad s-yefk n'importe نصيحة بأي طريقة. Jamais. Mačči akkagi. Yiwen, par exemple, atan في مسؤولية كبيرة في المجتمع, ad d-yas yiwen ad t-yenṣeḥ, yiwen yuɣran ara, même pas yesɛan ara مستوى. La. Mačči akkagi. Non. Nnaṣiḥa tettili, mi akka tura, tesɛa ccuruṭ-ines, tesɛa adab-ines, et ainsi de suite. Celui qui est malade chronique, il n'a pas fait carême, il doit payer combien? Ma yella di l'Algérie, nenna-d à peu près l'équivalent entre 4000 dinars à 5000 dinars le mois. Lfidya, akkagi à peu près. Ma yella yiwen ur yettuẓam ara, ur yuẓam ara, yesɛa lehlak chronique, ad yuẓam, ad yefk lfidya azal n 400000 centimes ar 500. Maɛlic, xaṭer tura kulci yuli, lmakla teɣlay, yukac ad d-taɣeḍ yeɣlay, maɛlic ad yernu ad yali, ad isali yiwen, umi neqqar nekni au lieu ad yefk am zik, les coûts de 3000 dinars, zik 3000 di lemwa, tura yelha ad yaweḍ arma d 4000, axaṭer aṭas n lumuṛ rnan, rnan. Xas akken lfeṭra teqqim 12000. 12000, ma yella newwi-d 12000-agi, ad tt-multiplier par 30. Ad d-tafeḍ 3600. 3 fois 2, 6, 3 fois 1, 3. Ad d-tafeḍ 3600 dinars. Nekk ad d-nini 4000 dinars jusqu'à 5000, maɛlic, 400000, mačči ḥaǧa kbira. Ihi akka, ay atmaten, balak azekka d lɛid, nekni nefreḥ yis-wen, kunwi tferḥem s yis-nneɣ, nɛac yid-wen, amek i d-yenna gma-tneɣ Takka, ccɣel une famille, toujours nettemlili-d ɣef 6 n tmeddit, alamma yiwen azekka, c'est sûr et certain, balak ad yeḥzen, ad d-yaf ulac, yeɛni amek i qqaren akkagi tura le live, ɣef 6, lameɛna lwaǧibat, lwaǧeb amezwaru ilaq ad nexdem, wa huwa nenna-t-id, d tiwaculin ad tzureḍ, d lxir ad tzuzreḍ, d widak umi ad tefkeḍ, yeɛni, ama d lfeṭra, ama ad tawḍeḍ ɣur-s. Donc, yiwen il va s'occuper de ça. Ama ass lɛid, ama azekkayen. Ṣafi, ama ass-agi lexmis, ama azekka, ama ass n ssebt. Balak ma yekteb Rebbi sebḥanu, ad nuɣal di ddurt ad d-ileḥḥun. Yeɛni, dans une semaine, ncallah. Yawm, amek i qqaren akkagi tura, yawm ssebt, balak. Balak, on est en train de, yeɛni, ad nettmili cwiya ar ssebt, mais ad d-neɛlen, ncallah. Ad nuɣal uqbel ad nruḥ ad ken-neǧǧ. في رمضان أضع قطرات الأنف قبل أذان الفجر، ولكن عندما أستلقي أحس ذوقها في حلقي، هل علي من إعادة الصوم؟ Nenna-d li seg inzar neɣ s wallen, les gouttes-agi, لا تبطل ولا، لا تبطل الصوم ولا نعيد. Ttɛawad ara, لا نعيد. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير. Ça nous fait plaisir. Kif kif. Ama Rahim, ama Marie. Avec nous. Ihi akka, ay atmaten, ad ken-neǧǧ, nefreḥ aṭas, aṭas mi nɛac yid-wen aggur n ccher Ramaḍan, kul tameddit, s nnaṣa'iḥ i kunwi, i nekni, ur nelli ara nekni xir-nwen, ur nelli ara xir-nwen, nekni seg-wen, nekni d widak Yeɛni ass-a ad yeɣleḍ, ass-a ad itub Ṛebbi sebḥanu, ass-a ad yuɣal. D widak yeɛni i iḥemmlen lxir i medden. D tagi d ṣṣifa i wala ilaq ad tt-nesɛu, tagmat, ugd ad nesɛu, umi neqqar ad nḥemmel lxir i medden. Mi ɣ-d-issuter yiwen ayen nezmer ad t-nexdem. D wagi i d ṣṣeḥ, d wa i d lmumen i yesɛan ul yeṣfa, ul-is yeččur d lxir, yeččur d ṛṛeḥma, yeččur d lbaraka. Ɣef annect-agi, ncallah, ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu ad itqebbel ṣṣiyam wa lqiyam. Ad s-nini: اللهم تقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال، واجعلها في ميزان الحسنات. اللهم طهر قلوبنا من النفاق ومن الشرك والكفر والرياء والبخل والحسد والحقد. Ad neḍleb Ṛebbi i wakken ad ɣ-yawi deg ubrid-is. Netta قادر على كل شيء. Ad nedɛu Ṛebbi ass-agi, ass aneggaru, ad s-nini: Ya Ṛebbi, nuẓam i wudem-ik, neɣra awal-ik, nedɛa ṣṣifat-inek. A Sidi Ṛebbi, efk-aneɣ-d ayen nessaram. A Sidi Ṛebbi, win i k-idɛan di ccher Ramaḍan-agi, فلا تخيب أمله. Ṣawḍ-it ar lebɣi-s. Ṣawḍ-it ar wayen yessaram. Ayen tedɛam, ncallah, ad t-iqḍu Ṛebbi, ncallah. Win i ɣ-d-yessutren dderya, ncallah ad d-yerzeq Ṛebbi tin ur nesɛi ara dderya. Tin lmektub mazal ur d-yewwiḍ ara, ad icebbeḥ Ṛebbi irkelli tinselmin, tigat i ɣ-d-iḍefren di live-agi. Ad ticebbeḥ Ṛebbi irkelli. Widak i ɣ-d-iḍelben ad iḥrez Ṛebbi lwaldin-nsen, ad s-nini ad iseɣzef Ṛebbi, ncallah, di lwaldin-nwen. Win yesɛan dderya, ad neḍleb Ṛebbi i wakken ad s-tt-iḥrez, i wakken ad tt-yawi deg ubrid n lxir, n lbaraka, n liman. Iɣriben i ɣ-d-iṭalaben, i ɣ-d-issuturen daymen, i wakken ad ldint tiwwura, i wakken ad temlil tasa d way turew, ad s-nini ad nedɛu Ṛebbi ass-agi, ncallah, am ass-a, ad tferḥem, ad d-ɣiwlem, ad d-ḥiwlem, ad temlil tasa d way turew, ad ildi Ṛebbi, ncallah, tiwwura i wakken ad d-kecmen iɣriben-nneɣ, i wakken ad ruḥen widak yebɣan ad d-ẓuren iɣriben-nneɣ, ncallah. Ncallah, am ass-a, ad ferḥen iɣriben-nneɣ, ncallah. Ncallah, win ur yesɛan ara lekwaɣeḍ, ad t-id-yerzeq Ṛebbi, ncallah. Win ur nesɛi ara lxedma, ad t-id-yerzeq Ṛebbi, ncallah. Win ay yeqqaren, ad t-iweffeq Ṛebbi, ncallah. Aṭas i ɣ-d-yennan dɛum i widak ay sɛeddin lbakalurya, ad sen-iṭṭef Ṛebbi afus. Ad sen-d-imel Ṛebbi, ncallah, ayen s wacu ad d-awin lbak-agi. Ncallah, ad ten-itebbet Ṛebbi ma d-rren lejwab, ncallah. Ad sen-ikkes Ṛebbi lxuf. Ad sen-ikkes Ṛebbi, ncallah, targigi-nni. Ncallah, ad ixfef Ṛebbi fell-asen. Ncallah, lbakalurya ad ifsus aseggas-agi. Ncallah, ad t-id-awin irkelli arraw-nneɣ. Yessi-tneɣ, ncallah, irkelli, ad ten-issefreḥ Ṛebbi, ad issefreḥ, ncallah, tiwaculin-nneɣ, ncallah, aseggas-agi. Ncallah, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d iqermuden, wa yeddali wa, wa yesserwa. Ncallah, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, d inigan n lxir. Ncallah, ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ncallah, lxir ur nettixir, ad wen-d-ifk Ṛebbi deg yexxamen-nwen, ncallah. Ad wen-d-ifk Ṛebbi tazmert d tzemmurt, ncallah. Ad wen-d-ifk Ṛebbi tafat di ddunit, deg uẓekka, di laxert, ncallah. Win immuten iǧǧa-yaneɣ, ad t-yerḥem Ṛebbi برحمته الواسعة. Ncallah, win i ɣ-yeǧǧan, ama s twacult, ama widak i nessen, widak ukud nexdem, ncallah, irkelli ad inewwer Ṛebbi iẓekwan-nsen, ad ten-iǧɛel Ṛebbi di ṛṛaḥa, di ṛṛeḥma. Ncallah, azekka ad ilin di lǧennet, ncallah. Ncallah, ur ɣ-yettḥram ara Ṛebbi si lxir-is, lbaraka-ines. Ncallah, ad ibarek Ṛebbi di cci-nwen, ad ibarek Ṛebbi, ncallah, deg yexxamen-nwen, d twacul-nwen, di dderya-nwen. Ncallah, win ihelken, ad t-icfu Ṛebbi, ncallah. Widak yellan di sbiṭarat, ncallah, Ṛebbi ad ten-iṣebber, ncallah, ad ten-issufeɣ si sbiṭar, uḥlan, في أقرب الآجال إن شاء الله. عاجلا لا آجلا إن شاء الله. إن شاء الله ad iqbel Ṛebbi, إن شاء الله irkelli ayen nedɛa-t. إن شاء الله win i k-issutren a Sidi Ṛebbi taɣawsa, إن شاء الله efk-as-tt-id. إن شاء الله Ṛebbi, إن شاء الله ur yettxeyyib ara lamal-nneɣ, إن شاء الله. إن شاء الله ad tt-ixtem Ṛebbi s ccahada. إن شاء الله ad tt-ixtem Ṛebbi s ccahada. إن شاء الله ad iǧɛel Ṛebbi, إن شاء الله, ussan-nneɣ d ussan d lxir, di lbaraka, di ṛṛeḥma. Ad d-ifk Ṛebbi ṛṛeḥma-ines di lqaɛa, daxel twaculin. Tamurt-nneɣ, إن شاء الله, daymen ad tili, ad tidir di telwit, di liman, di lxir, di lbaraka. إن شاء الله, ur tettili ara wala fitna, إن شاء الله. U إن شاء الله ad d-iceggeɛ Ṛebbi irgazen ay iḥekmen s lɛedl, irgazen ikuklan i wakken ad ṭṭfen tamurt-agi, ad tt-salin ar tmura irebḥen. إن شاء الله tamurt-nneɣ ad taweḍ ar ayen bɣan ccuhada. Wigad yemmuten d ccuhada imjahden i idufɛen fell-as. إن شاء الله ur ttruḥun ara idammen-nsen d isfel. Akkagi ay atmaten, a tisetmatin, i wen-neǧǧa lxir d lbaraka, talwit, tanemmirt, ṣaḥa lɛid-nwen, عيد مبارك إن شاء الله, lɛid tamerbuḥt. إن شاء الله ad tɛidem, ad ternum. إن شاء الله kul aseggas ad ken-id-ittaf lɛid di lehna, di lxir. إن شاء الله lɛid n warraw-nwen, lɛid tamerbuḥt, lɛid n lbaraka, lɛid-nwen di lxir إن شاء الله, di lehna, di telwit. عيدكم مبارك, bonne fête pour tout le monde, daxel, di berra, widak i yeqqimen yid-neɣ, i iṣebren yid-neɣ, aggur s lekmal-is, ad sen-iniɣ عيد مبارك خصيصا i kunwi. Wigad-agi spécial. عيد مبارك i widak yellan di live yid-neɣ. إن شاء الله Ṛebbi ad ken-id-ittaf daymen di lxir, lɛid tamerbuḥt, bonne fête pour tous et toutes, daxel tmurt, di berra tmurt, akka i wen-neǧǧa lxir, talwit, lehna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tanemmirt-nwen, عيدكم مبارك, lɛid tamerbuḥt.